La kukua siriakomi kapa'passan sola nasang. Sitaranakkomi passakkena Puang angga mairi' lan te rante kalua'. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan te lili'na padang di Kesuk, lan te tondok di Beloara', tariki tikurandanna bangkudu tua. La unnangkaran sangbuku kada silasanna la dipopala kollong. La umbaeran sangpatikan na bisara tang abu'na la dipokulambu bamba penaa. Lan te rarukna panda dipolong. Lan te sangka'na kabotoan kulla' langngan kalandona sangka' layukna dandan palelean. Ilan te rante kalua' lan te tandung sea-sea. Apa la kukua belanna tang kulambi' patempon dio oto'na sangka' to diponene'. Tang kudete paka'nan tiporombongna bisara to dipotau bunga'. Tang langngan ia mani silao eran kada disedan sarong, tang endek ia mani siono' tang kepelalan bisara disedan karangan silatuan. Na la tongkonan dollok rante kalua', na la tumpang karorakan tandung sea-sea, na tang la manda' la kupopala kollong, tang la bintin la kupokulambu bamba penaa. Apa Puang tallu sangbua bannang dao ma'gulung-gulunganna, dao ma'palisu sarongna, dao massaloko batunna, dao ma'randan tarun-tarunanna Batara to paonganan langngan kupa'palinanni. La umpasundunni langngan lolokna, la umpaupu' pendaunanna. Oe! Tau e. Tau e. Tau e. Anggemmu barana' ma'kuli' pindan makalima'mu lamba' ma'dodo bambalu. Anggemmu bulaan tasakna tondok makalima'mu nane' tangkarauan. Angga to limbong ilan te rante kalua' makalima'mu to tasik dibone-bone ilan te tandung sea-sea. Oe! Anggemmu to tama tuka', to tama so'. To tiumba ulunna salu kalua', to dollo' lopi bulaan lao mai diparitinna minanga lambe to ke'de' matallo matambure. Oe! Rapa' tallang bulaan poko kasalle barinni sola kalandoko ondi. Anna sikang asio.